Felis anochi na bo nos kerido televidente y na tur esnan cu ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media social y tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djarason, 18 di september 2024, y mi tin e honor di presenta pa bo e edicion aki di bo E-News pa bo Energia TV. Laga nos pasa mesora ku nos titularnan. Gezaghebber di Boneiru John Soliano a ekspresá su preokupashon tokante insidentenan resien di violensia i tiramentu na Boneiru. Den region, Minister Hato ta lamentá profundamente e situashon aktual ku tin rondó di eliminashon di e lei Inkorting Arbeidsvoorwaarden Ambtenaren. Fada a presentá resultado di estudionan riba vaping na Aruba. Riba área di deporte, leyenda di futbòl italiano Salvatore Toto Siliaga a fayesé. Asina ki nos a presentá pa abo nos titularnan, nos ta pasa pa un break i ora nos ta bèk, tur e informenan aki i mas den detaye. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich, ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Pa bo ku awor a drenta den sintonia, bon bini i nos ta bai ranka sali ku nos informenan di Boneiru. Gezaghebber di Boneiru John Soliano a duna un deklarashon tokante insidentenan resien di violensia i tiramentu na e isla. Señor Soliano a ekspresá su preokupashon i ta pidi komunidat pa duna aportashon i notifiká aktividat sospechoso na outoridatnan. Pueblo di Boneiru, mi ta dirigí mi mes na boso ku un kurason preokupá. Komo gezaghebber i tata di pueblo, mi ta profundamente di shòk di tur insidente ku tiramentu ku a tuma lugá resientemente riba nos dushi isla. Ta susesonan ku nos no a kustumbrá kuné i no a verwagt tampoko den un komunidat chikitu manera esun di nos ku nos ta biba den riba Boneiru. Pero awor mas ku nunka nos ta enfrentá un reto ku ta rekerí esfuerso di nos tur i kaminda nos tur tin un responsabilidat. Violensha ku tiramentu ku nos a mira den e delaster simannan aki no ta loke nos a kustumbrá kuné riba Boneiru. I e susesonan aki no ta afektá víktimanan i nan famia so, pero tambe ta un menasa pa pas, trankilidat i bienestar ku nos a kustumbrá kuné. Pues e ta afektá nos tur. Ta bon pa kada un di nos asumí nos responsabilidat pa mèldu situashonnan sospechoso. Nos ta un komunidat uní i hopi bia nos ta ripará lié si tin algu ku no ta bon den nos bisendario. Kada opservashon, pa chikitu òf insignifikante ke ta parse, por ta e tep importante ku ta salba bida òf ta garantisá seguridat i trankilidat riba nos isla. Nos mester di otro pa tene Boneiru safe. Esaki ta rekerí no solamente esfuerso di parti di outoridat, pero tambe un kompromiso di kada habitante di Boneiru. Nos komo komunidat no por ignorá loke nos ta mira, pero sí nos por traha huntu ku polis, skolnan, organisashonnan soshal pa tene tur hende safe. Nos tur huntu tin un ròl masha importante pa tene nos isla safe i trankil. Bo wowonan, bo bos i bo akshonnan por hasi un diferensha. Mi ta hasi un yamada na tur hende pa mèldu sospecho di peliger òf kriminalidat. Laga nos tur traha huntu i uni forsa i sòru pa nos Boneiru. E number pa mèldu kualke situashon sospechoso ta 93 dies pa tepnan anónimo. Mi ta ripití, por mèldu situashonnan sospechoso riba number 93 dies, nuebe tres unu sero, via un liña kaminda bo nòmber i number ta keda anónimo. Mi ta konta ku boso i boso por konta ku mi pa tene Boneiru safe. Diputado Clark Abraham a indiká ku ora ta pidi konseho na CFT pa e presupuesto di Boneiru, CFT despues ta pidi un reakshon. E reakshon aki por ta si e rekomendashonnan ta keda implementá òf nò. Señor Abraham ta duna mas detaye tokante karta di CFT. E punto ta lo siguiente, señor presidente, bo tin bo presupuesto ku nos mester din e na Raad prome ku ein sèptèmber. Bo ta haña un konseho di CFT, anto CFT ta pidi pa bo duna un reakshon riba su konseho. Anto e reakshon por ta tambe ku bo ta no neem over òf neem over di lokual ku CFT a konsehá. E konseho ei a wòrdu mandá pa BC djabièrnè, dieskuater aña sinta den Raad tur bia CFT ta mand'é direktamente Raad tambe. Prome bia ku ami eksperensiá kila bai solamente pa BC, pió ainda lo wòrdu mandá pa un email pa un empleado ku no ta traha mas na Olbi, ku CFT sa di dje ken ta traha na Olbi. Awe, ayera meinta mi a komprendé ku nan a mand'é Raad, pero Griffie a indiká ku nan a risibié awe meinta e reakshon di CFT, e advis di CFT. Nos ta den komishon awor aki, e intenshon ta pa nos overleg ku otro, pero e intenshon ta si di mes prome ku yega na e parti pa por tin meningsvormend òf ku tin besluitvormend ku nos lo sòru pa e adaptashonnan nesesario, si ta nesesario, wòrdu meegenomen. Den e konseho di CFT manera ta awor aki, en prinsipio nan no ta pidi pa hasi un kambio begrotingsmatig, nan ta pidi hasi kambio tékniko, ke men por ehèmpel tin un staat van ekonomische activiteiten en nan ta bisa splits nan entre BU anto ku eigen middelen. E montante ta keda meun kos. Ta solamente pa bo wak kiko ta di Hulanda, kiko ta di nos. Dus ta un par di technische, si bo wak e conseho, e conseho ta volledig positief. Nan ta geef aan ku nan por mira kiko e beleidsprioriteitennan ta mas aña. Dus mi no ta, ami ta un tiki asombrá überhaupt di esaki, pasobra honestamente mi den e sala aki mi sinta hopi aña ku nos yaña begroting te bani fin di oktober, nos ta kumpli netamente. Ku e ordenansa manera stipulá ta promé ku promé di sèptèmber. Konsehal James Kroon a indiká ku regularmente dokumentonan i parti di CFT ta inkompleto na momentu di trata presupuesto. Señor Kroon a pone énfasis ku miembronan di Konseho Insular mester haña mas tempu pa evaluá dokumentonan ku hopi biaha ta yega lat. Obra. Na hopi okashon nos tambe a mak mei tur e kosnan aki, señor presidente, ku dokumentonan no ta kompleto, ta falta parti di CFT, ku ya, no ta ni forma korum pa nos por a hasi e reunionnan. Anto mi ta kere ku ta na su lugá ku miembronan di Raad mester haña e tempu si. Pa evaluá tur esaki pasobra tin un karta riba mesa di CFT ku ta papia palabra kla kiko mester verwagt di BC. Anto mi ta kere ku ta esei nos tin ku atendé i bai segun e parti pasobra si den pasado CFT ta esun ku praktikamente. En bèrdat ku ta bisa ku mester duna e konseho, pero ta pone un banda, en esei ta de kaso pasobra ya dependé kua banda di mesa bo ta sintá, señor presidente, anto e ora ei nos ta wak ta kos. Pero mi ta kere ku no ta nada straño lokual ku ta ser pidí i mi ta kere ku pa nos por haña tempu sí pa mira kiko BC ta bai hasi. Pa nos no pasa manera ku lokual ka pasa siman pasá ku nos a haña den pitu un papel over di sènnan di bòg ku despues nos a yega bèk aki dena ku nos no ta por a ni debatí riba esaki. Anto mi ta kere ku lo mester ta bon sí pa wak e parti aki, señor presidente. Tin lei ku ta indiká kon presupuesto di aña próksimo mester keda manehá, pero algun di esaki no a tuma lugá. Konsehal Humphrey Wout ta splika ku despues ku un dokumento a wòrdu solisitá, a entregá unu di CFT pero ku hopi retraso i esaki ta preokupante. Tin leinan ku ta bisa kon pa atendé ku e begroting òf e ontwerpbegroting di binti 25 ku ta bai bini. Anto e reglanan òf e leinan ku tin stipulá ku e gobièrnu aktual no a tene kuenta ku nan. Un di e reglanan ta bisa ta ku e ontwerpbegroting di 2025 mester ta entregá uiterste ein sèptèmber di e aña promé ku e e ya di e aña di ehekushon di e e begroting. Anto si tuma nota nos a haña bèrdat e ontwerpbegroting dia 30. Ta 31. Anto pero no ta tin e parti mas importante ku ta e advis di CFT no tabata huntu ku e ontwerpbegroting. Anto ta p'esei nos a warda un ratu pero nos a ripara ku ke Dubai e karta no a drenta anto nos a manda nos karta e ora ei pa puntra BC òf puntra gobièrnu ta kiko ta pasando pasobra e kosnan aki ta kontra di lei. Anto awe nos ta paso trobe paso awe tin un reunion awe nos ta tin dos reunion pa atende e ontwerpbegroting pero si CFT si no tin advies di CFT nos no por keur goed nada paso e e leynan ta bisa ku nos mester tene kuenta ku e advies di CFT. Si anto mi por mi por mi por duna bijvoorbeeld mi a bin ku mi tin tur e dokumentonan den mi man aki dia 31 augustus kual ku ta un djasabra dia 31 augustus ta un djasabra nos a haña e aanbiedingsbrief di gobièrnu kiko e ta bisa E ta bisa ku het bestuurscollege heeft ingestemd met de inhoud en strekkingen van deze ontwerpbegroting 2025. Pero lei ta bisa ku mester warda e advies aki di CFT promé ku gobièrnu por manda algu pa Eilandsraad. Ke men esei tambe ta kontra kontra leinan di Finbes. Anto dikon? Paso awor aki den e advis di CFT ta bisa ku no tin kontenido òf e kontenido, laat mi bolbe lesa dispensa. Laat mi lesa ya pa tur hende ta komprende mi duidelijk. De financiële vertaling hiervan is echter niet voldoende voor het CFT om een oordeel te kunnen vormen over de financiële risico's. Ke men di ku e ontwerpbegroting ku gobièrnu manda no tin sufisiente kontenido, ta loke ku nos karta tambe ta bisa, tin hopi kosnan skibí òf bisá, pero nos no ta haña e dokumentonan bèk bijvoorbeeld di e di e proyektonan ku nan ta bisa òf e e kamindanan ku nan ke kana. Anto nos ta ta nos ta na nos lugá pa nos puntra ta unda nan ta. Deadline pa entregá ontwerpbegroting ta dia 15 di novèmber. Konsehal Humphrey Wout ta atvertí ku si e dokumentu aki no ta wòrdu entregá kompletamente na minister na Hulanda huntu ku sinku adaptashonnan solisitá di CFT, tin riesgo ku lo no keda aprobá i gobièrnu di Boneiru no ta risibí fondo ku tin mester. Tin awor aki te ku 15 di novèmber. 15 di novèmber deadline pa e ontwerpbegroting ku advies di tur hende yega serka minister na Hulanda. Kiko ta pasa? Ku si no trese e sinku adaptashonnan manera ku CFT ta ta preskribí den e ontwerpbegroting, minister na Hulanda tambe ta bisa e orishonnan e kos aki no ta legal òf e no ta volledig, nos no ta aprob'é. Kiko esei ta nifiká? ku 1 yanüari Boneiru su gobièrnu no tin sèn. Mi no ke spanta hende pero esei ta e realidat. Ta p'esei nos ta preokupá, ta p'esei nos ta hasi nos kartanan, nos ta atvertí tur hende, nos a mand'é e karta dirèkt na gezaghèber pa e ta na alkante, al kaso di e situashon. Anto manera mi ta bolbe bisa, nos ta ei pa yuda, pa sirbi e pueblo, pasobra si nos laga e ku nan ke bai awor Tur hende ta man na kabes, anto nan ta bisa bijvoorbeeld of ku oposishon no a no a kontrolá gobièrnu. Entonces esaki ta nos trabou komo oposishon pa kontrolá pa tur kos kana segun regla. Entonces den e kaso aki tin dos tres kaminda kabe ta kana for di regla, for di leinan. Ya, manera ku e ta lat kaba nos no por kambi'é, pero ta p'esei tambe mi a bisa te tin ku te ku diesinku di novèmber. Anto plus tin un reunion publico dia 22 di october segun mi. Te e tempo ei te ainda por trece e cambionan cu CFT a manda den su advies. Pero ta sinku cambio hopi grandi no hopi trabou tin pa nan haci pasobra ta hopi cos tin den e begroting. Anto si e cambionan ei no tuma lugar cu tur papel no wòrdu entregá, ku tur loke ku nos a pidi nos no wòrdu hañá, anto ku nan no yega serka minister esei ta nifiká ku e no ta bai dor. Ke men di tin tempu ainda pa e gobièrnu hasi su trabou. Ta p'esei nos tembe ta ei na ora pa nos kuminsá bati na alarma bisa ku e shonnan e kos no ta bayendo bon, hasi e kosnan mas mion pa nos no tin problema mañan. Ke men di e tempu tin tempu ainda. E kontenido di e advis di CFT esun mas prinsipal ku ta bisa ku Het CFT adviseert u de volgende aanpassingen in de ontwerpbegroting aan te brengen voordat deze wordt aangeboden aan de Eilandsraad. Tin sinku karta, tin sinku punto. Kiko mas e ta bisa na final? E ta bisa. Bij doorgeleiding van de vastgestelde begroting naar de minister van de Binnenlandse Zaken en de Koninkrijkrelatie BZK zal het CFT nagaan in hoeverre zijn aanbevelingen zijn verwerkt. Dus ku e ku e zin ei nan ta bisa ku si e kambionan proponé no tuma lugá manera ku mi ta splika awor den e tempu ku a sobra ku minister ta wijs af for di e For di e begroting, ontwerpbegroting, anto e ora di Boneiru na un di januari binti binti sinku no tin sèn pa sigui funshoná. Entonces ei ta un problema hopi serio. Ku esaki nos a yega na momento pa un break, ora nos ta bèk nos tin mas notisia. Señora para check bo rièchi bo soporta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij. Punto org. Ata bo sa! Back to school a la carte ku Telbo! Basic internet pa 25 dollar, advance pa 50 dollar. Adishonal bo por buta un MiFi di shen gigabyte òf un tablet di Samsung Tab 9 òf un telefon Samsung A 5 i tur esaki na un prijs di Back to School. E kampaña di Telbo ta bálido di 12 di ougùstùs te ku 13 di sèptèmber 2024. Bo époka di skol ta esun di mas dushi di bo bida, pues disfruta i hasi bo bèst na skol. Kòrda ku Telbo ta di bo i semper serka bo! Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, Esaki ta hopi importante pa nos i nos medio ambiente. P'esei mes Selibon a zòrg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di kuminda, container geel ta pa glas, container blou ta pa karton i container di heru ta pa karbon. Separando e sushinan ta hasi Selibon su trabou hopi mas fásil. Pa un medio ambiente sano i beachnan limpi. Ban sigui kuida Boneiru! Selibon. Perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted. Nos ta bek televidente y nos ta sigui cu demas informenan di Boneiru. Cuerpo di Bombero Hulanda Caribense y Cuerpo Policial Hulanda Caribense a firma un acuerdo di colaboracion importante dirigi riba mehoracion di e suministro di informacion operacional y intercambio di informacion entre e dos servicionan di emergencia. Communicatieadviseur di SSOCN, Caroline Soliano, ta amplia. Djamars ultimo dies di sèptèmber, Kuerpo di Bombero Hulanda Karibense i tambe Kuerpo Polisial Hulanda Karibense a firma un akuerdo di kolaborashon ku ta unu hopi importante pasobra esaki ta dirigí riba e mehorashon di e suministro di informashon operashonal i tambe e interkambio di informashon entre e dos servisionan aki. E meta di e kolaborashon importante aki ta pa promové e siguridat i abitabilidat. Esaki ta nifiká ku nos por biba di un manera dushi, safe, den Hulanda Karibense i esaki nos ta hasié dor di optimalisá e posishon di informashon i tambe fortifiká e kordinashon durante situashonnan di emergensia. E elementonan mas importante Ku e akuerdo aki ta inkluí ta tres elemento, seguridat i integridat. Ku esaki nos ke bisa ku kolaboradónan selektá i di train di forma metikuloso tin akseso na fuentenan di informashon konhunto na e momento ei. I pa hasi esaki lo hasi uso di medidanan di seguridat avansá pa sòru pa tur kos kana manera mester ta. E di dos elemento ta privasidat. Ku esaki ta para stret riba kumplimentu estrikto ku e legislashon di privasidat, unda ta trata ku datonan personal ku máksimo kuido. E di tres elemento ku e akuerdo aki ta inkluí ta momentunan di kontakto ku regularidat entre e dos servisionan aki. Dus ta bai organisá momentunan di kontakto planiá pa hasi interkambio di informashon dirigí. Esaki ta Sigui tambe fortifiká e kolaborashon i efisiensia entre brandweer i polis aun mas. E kolaborashon aki no ta mará na un tempu, e ta pa un tempu indefiní, pasobra ku e seguridat i e manera di biba ku nos por biba na un manera safe, manera dushi riba nos islanan ta algu ku nos mester sigui traha riba dje. Dus no tin un fecha mará na e kolaborashon aki. Museo Terra Mar ta selebrá Luna di Herensia Hispano, un tópiko importante i interesante. Ta organisando diferente aktividatnan relashoná ku tema di luna. Jude Finis di Terra Mar ta duna mas detaye tokante aktividatnan ku ta tuma lugá. Luna aki, dus eigenlijk for di djesinku di sèptèmber te ku djesinku di òktober, na Merka nan ta selebrá e luna di herensia hispano, kaminda ku nan ta aksentuá anto i tambe rekonosé e esfuersonan i tambe e kontribushon ku e pueblo, pueblashon hispano a kontribuí na Merka. Anto den e kaso aki ami Komo direktor di museo mi ta haña un topiko hopi importante, anto hopi interesante tambe, mirando ku nos poblashon ta konsistí di bintisinku por shento di di hispanos, pues i tambe mirando ku nos ta bin, dus originalmente e hendenan indigeno di Boneiru tabata hispano, pues. Esei a pone ku nos a pensa ku lo ta great pa eigenlijk hasi algun aktividat den e kuadro ei, anto i tambe pa bai bèk pa wak rekonosé i wak tambe kiko tur e hispanonan a kontribuí ku nos ekonomia, ku nos kultura, ku nos herensia. Dus esei nos ta hasiendo e luna aki. Sí, esaki ta tur wikènt nos a pone un art sale, kaminda nos ta bende buki, arte, artesania, pero tambe por ehèmpel ticket pa museo ku 25%. Fuera di esei nos a kuminsá ku un workshop dia djeskuater ku tabata hopi great, nos a traha den e kaso aki un dream catcher ku ta un artesania òf un forma di arte Ku ta bin di e hendenan indigeno. Tin hopi storia rondó di dje, pero den e kaso aki tabata ègt un un momento hopi agradabel ku nos a pasa i tambe siñando téknikanan i formanan di arte kon pa bo konstruí bo dreamcatcher. Sí, nos ta bai tin djasabra aki ku ta bini, nos tin film pa mucha, dus un seri i. parti mainta i parti nochi. Sorry nos lo tin tambe un maraton di film pa personanan adulto. Lo ta bon si personanan ku ta interesá pa partisipá na e filmnan, nan por manda un WhatsApp via 7014700 òf manda un email na terramarmuseum at gmail dot com kaminda ku nos pa nos por hasi e reservashon. E aña aki e tópiko ta hopi great, e ta yama Pioneers of Change, Shaping the Future Together òf Pioneronan di Kambio, Desaroyando e futuro huntu. Esei ta e tópiko di e di e sima e luna eigenlijk di herensia hispano. Anto mi ta invitá tur hende pa partisipá, informá kiko kiko nos ta hasiendo na museum, anto i tambe buska den bo bisiña, famia, amigunan ken tin algu great pa nos tambe siña mas di e kulturanan ku ta biba huntu ku nos na Boneiru. Terramar ta traha ku kalendario di Sustainable Development Goals i kalendario kultural di Boneiru. Esaki ta permití nan planifiká un agenda anual ku ta pone enfoke riba diferente tópiko pa kada luna. Jude Finies di Terramar ta splika kon ta integrá e elementonan aki den nan aktividatnan. Na Terramar Museum nos ta traha ku e SDG's, nan ta yama e Sustainable Development Goals. Anto a base di esei tin un agenda anual kaminda ku na pa kada luna ta pone atenshon na sierto tópiko. Pero fuera di esei nos ta traha tambe ku e agenda kultural di Boneiru, kual ta e nan ta yama eigentlik e kalender kultural kultural di Boneiru ku ta na yanüari nos tin Mascarada, Carnaval, despues Dia di Rincon, e Comuni, Eerste Comuni, San Juan San Pedro, asina y te cu Barí na december. Dus nos ta purba combina nan. Tin biaha e S e kalender di SDG ta match exactamente cu esun di nos local. Anto tin biaha ta bai perfecto, anto tin biaha no. Anto e ora nos ta wak, ok, kico pa nos ta relevante na Boneiru, anto e ora nos ta añadi. Por ehempel, den e caso aki, e luna aki ta e luna di herencia hispano. Pa nos, nos ta haña importante pasobra nos tin 25 por ciento di poblacion cu ta biba akinan cu ta hispano, pues ta importante pa nos contribui y tambe traha a base di nan interesnan tambe. Dus asina nos ta purba tog pa nos por supply Tur hende ku ta biba na Boneiru den e pa ku kultura, pa ku herensia, pa ku topikonan di historia, pero tambe riba antropologia, dus esei nos ta hasi. Anto den e kaso aki pa ku workshops, nos a kuminsá ultimamente, inderdat e ultimo mitad di mitar aña, nos a kuminsá traha ku artista lokal, kaminda ku kada luna ku tin un topiko nos a skohe un artista lokal ku ta hasi algu di artesania òf un algu úniko den e den e topiko. Dus den e kaso ki por ehèmpel nos ta den e luna di herensia hispano, nos a puntra Marjolein Finis ku ta un eksperto den trahamentu ku tela, ku kanchi, ku Obra di man ku tur eseinan, anto nos sa ku Marjolein sa traha Dreamcatcher, dus esei ta link atrobe ku e topiko, anto e ora nos a pidi e artista bin pa e pasa su konosementu over pa nos tambe por siña traha artesania di e kulturanan ku nos ta representá. Otro luna por ehèmpel ta luna di personanan indígeno, dus henter e museum lo ta den e topiko tambe di personanan indígeno, dus atrobe nos ta buskando hende ku por traha ku por duna un workshop Por ehempel, sea ta cuminda, con ta pa traha maná, con pa noem maar op. Mi no sa traha e e nan ta yama e bandounan cu e pluma, por ehempel, di indjan of cierto technieknan pa bo traha poncho. Tur eseinan nos ta buscando. Dus si tin hende sa cu of ta conoce cualke hende local of Un bishitante ku ta duna un ku por hasi algu úniko ku su man ku tin ta maken ku e tópiko di indígeno, nos ta buskando esei. Ku esaki nos a konkluí nos informenan di Boneiru i nos ta hasi un pase pa nos informenan di de region. Awe Gobièrnu di Kòrsou a yama un konferensia di prensa pa duna e último desaroyonan rondó di eliminashon di e lei Inkorting Arbeidsvoorwaarden Ambtenaren. Minister Charles Cooper ta amplia. Loke kuminsá na bisa ta bai over di. Un eliminashon di un lei ku a drenta na vigor na aña 2020. Anto mi ta kere ta bon pa nos pone den pantaya promé slide di e lei ei. E lei ei yama Landsverordening van de dertigste december 2020 houdende het niet toekennen van vakantieuitkering en inkorting op vakantieuren vanaf juli 2020 en het niet toekennen van verhoging van bezoldiging vanaf 1 januari 2021, yama Landsverordening Inkorting Arbeidsvoorwaarden 2020. E lei aki no ta e gabinete aki a bini kuné, e lei aki ta e gabinete anterior a bini kuné. Nos ta komprondé tambe dikon e gabinete anterior mester a bini ku e lei aki. No obstante ku nos ta bisa ku ta e por wak e di dos slide, e di dos slide bo ta mira e ora ei e parti di mas krusial ku ta hungando un ròl awor aki. E ta bai p'e artíkulo nuebe di e lei ei. Ni maske kuantu tempu ku nos tabata den oposishon a sapateá kontra di introdukshon di e lei aki, ta bai rònt yen video tempu ku nos ta den oposishon. Sí, nos ta para tras di lokual ku nos a bringa e tempu ei, pasobra e lei aki a trapa sierto derechonan di e ámtenar. Anto tòg e momentu ei e gabinete Ruggenraat a bisa ku nan ta introdusí e lei aki i mayoria parlamentario a bai di akuerdo pa e lei aki ta na vigor. Laga e lei ei un ratu keda para riba pasobra òf ban ban promé na e di tres despues nos bin bèk na e di dos. E di tres bo ta mira tur e ministersnan ku a firma pa e lei aki ta na vigor. Bo ta mira ta señor Konket tempu ei, Gijsbertha, Girigori dos bes, pasobra e tabata minister van Algemene Zaken AI tambe, minister Steven Croes i minister Koeiman. Dus nan ta esun ku a bini ku e lei aki, naturalmente ta parlamento dje tempu ei den su mayoria a vota pro pa e lei aki drenta na vigor. Anto e lei aki a drenta na vigor, nos a bai bek na di dos slide, Ku un kos ku a bira lei. Anto ora un kos bira lei, bo por sapateá promé ku e lei. Ora e bira lei, e lei ta konta pa Charles Cooper, e ta konta pa señor Hato, e ta konta pa tur hende na Kòrsou, e ta konta pa Silvania, e ta konta pa nos tur. Minister Shalton Hato ta indiká ku komo minister di BBD ta lamentá profundamente e situashon aktual ku tin rondó di eliminashon di e lei Inkorting Arbeidsvoorwaarden Ambtenaren, paso tin basta dia Ta kore tras di e sindikato pa por bai bek mesa pa por eliminá e lei aki mas lié ku ta posibel. Mi ta lamentá profundamente komo minister di BBT dikon pasobra mi tin dias ta kore tras di sindikato pa nos por fabor ban bek mesa pa asina nos por eliminá E lei aki mas lia ku ta posibel dor di dialogá i yega na otro den CGOA. Lamentablemente te ku awe esaki no por a tuma lugá. Nos tur ta na altura kon dia 12 di sèptèmber último e sindikatonan a tuma e desishon ku nan ta lanta for di mesa i laga gobièrnu keda sintá einan ku tur e konsekuensia ku esei por tin pa e ámtenarnan e gelijkgestelde pero tambe bijzondere scholen. I esei, konsekuentemente mi a komprondé ku nan a manda un karta bisando ku nan ke kombersá ku gobièrnu. Gobièrnu a manda un karta kontestando e karta aki indikando ku mi persona tin e mandato pa na nòmber di gobièrnu konforme e lei di GOA pa por kombersá ku e sindikatonan den e plataforma di CGOA. Pues laga nos ban bek mas dia ku ta posibel den e plataforma aki. Despues di esei nan a bolbe manda un karta, riba esei mi a kontestá i a indiká ku por fabor laga nos ban mesa bek pasobra esei ta na bienestar di e trahadónan, bienestar di e ámtenarnan, gelijkgestelde i tambe bijzondere scholen. Dikon? Pasobra netamente manera kolega Cooper a indiká, gobièrnu ta para pa duna e ámtenar bek lokual ku a kita for di dje. Nos tur ta kòrda. Kon resientemente na aña 2023 Gabinete Pisas dos a tuma e desishon kaba di duna bèk vakantie-uitkering. Kon nos por a hasi esei? Nos por a logra di hasi esei dor di saka un dekreto gubernamental den kual a indiká ku artíkulo unu te ku artíkulo ocho di e lei, es desir e Landsverordening inkorte arbeidsvoorwaarden a kaduká. Mi ta tende ku si dikon a a eliminá 25% for di ministernan i parlamentarionan i e ambtenarnan no. E argumento ei e no ta kuadra. Dikon pasobra a eliminá pa por paga bèk vakantie-uitkering pa tur hende, pues pa minister i parlamentarionan, pero tambe pa e ambtenarnan, gelijkgestelde i tambe esnan e trahadónan di bijzondere scholen. Minister Hato a duna di konosé ku gobièrnu di Kòrsou ta para pa e ambtenaren, komo gabinete Pisas dos a demostrá esaki na diferente okashon. Gobièrnu di Kòrsou ta para semper pa e ambtenarennan. Komo gabinete Pisas dos nos a demostrá esei tambe na diferente okashon. Apart di a paga primeramente e San Antoni, mi kolega señora señor Javier Silvania a indiká tur el kualnan kaba ku nos a duna bèk na ambtenarnan. Nos tin un total na momento ku mi a asumí e responsabilidat aki, un total di 2000 stuk pegá na SSO ku ta trata posishon hurídiko. Esei ta e promé kos kaba ku mi a hasi, hasi un inventarisashon na e organisashon aki pa asina nos por tin un bista mesora kuantu stuk tin pegá na e organisashon aki pa nos por ban traha rápido riba esaki. Esei un bes mas ta demostrá ku komo minister di BPD mi ta asumí mi responsabilidat pa por sali pa e ámtenarnan i duna nan e lokual ku nan meresé. Den diferente otro ministerio tin hopi posishon hurídiko ku ainda tin ku wòrdu reglá. Pero no mas ku e último tres añanan aki nos a demostrá komo gobièrnu ku nos ta un gobièrnu ku ta regla tur posishon pa e ámtenarnan por ta kontentu i asina duna lo máksimo di nan banda. Danki. Gobièrnu ta respetá struktura i e struktura yamá SGOA. Te ku ayera a manda un karta pidiendo un reunion ku e sindikatonan. Komo gobièrnu no ta bai aseptá ku sindikato ta goberná pais Kòrsou, pais ta wòrdu goberná den Fòrti. Minister Cooper ta amplia. Esta masha simpel i kòrtiku. Nos ta respetá struktura, anto e struktura yama CGOA. Anto e struktura ei na ningun momento señor Hato no a lanta fe mesa, es mas ayera un biaha mas el a manda un karta pa e plataforma ei pidiendo un reunion ku e sindikatonan. Kiko nan ta hasi? Nan ta manda ultimatum, nan ta manda bisa ta ku ken nan ke sinta. Koe no ta bai asina aki den un pais ku ta respetá su mes. Anto komo gobièrnu nos no ta bai aseptá ku ta sindikato ta goberná e pais aki. Pais ki ta wòrdu goberná den fòrti, anto e ora ei tin reglanan di wega, e reglanan di wega ta bon kla por stipulá pa CGOA, e si nan ke bai aki rato mes, bo a bisa aki rato un or, señor Hato, minister di BPD ta ei pa sinta den e plataforma ku nan i pa yega na whatever ku nan tin ku yega den negosiashon. Ke bini di un yamada ta bai na nan, nos ta kla pará via Minister Hato pa sinta den e plataforma pa papia. I nan mi bisa esaki, esaki no ta prepará tampoko. Nan mi kuminsá na bis'é no, ami, segun ami, segun ami, un tin mester di ni CGOA pa eliminá un lei. Pasobra ami por, Parlamento por drenta awor aki, kuminsá un inisiatiefwet, anto eliminá e lei den Parlamento, na modo di papia. P'esei mi lógika, nos nos diskutí ku e poko dia ei, pero mi lógika, Sigur mi ta tin mester di bai ni CGOA pa e asuntu aki. Pero esei ta un otro diskushon, pero esei ta un opinion hopi personal di mi, sigun ami, pa eliminá un lei, ami mester bai CGOA pa hasi esaki. Pasobra un parlamentario, un parlamentario por lanta e ideanan, kuminsá un inisiatiefwet pa eliminá e lei. Anto si hay mayoria, e lei ta eliminá tambe. Parlamentario Jesus Leito durante e reunion di Parlamento a bini ku un inisiativa pa kuminsá invitá alumno i mayor pa presensiá apertura di aña parlamentario. Presidente, awe ta Prinsjesdag na Hulanda. I di lokenan ku mi a mira ku a sosodé na Hulanda awe, bo ta mira ku en konekshon ku e dia aki ta henter un ta hopi festividat tin, hendenan pará kan di kaya, hóbennan pará pa mira e e prins pasa pa bai duna su troonrede. Meskos prins, Rei Willem Alexander Pasa mes pa bay duna su troonrede y bo ta mira cu e pueblo ta biba cu e dia aki. Den e cuadro ey, señor Presidente, mi ta mira y m'a mira siman pasa nos ta tin nos troonrede bo por bisa tambe door di gobernador caminda cu nos tur tabata presente, hopi invitado akinan den e sala, Pero pafó kasi públiko no tabata tei pasobra e no ta biba manera mester ta den nos komunidat kaminda ku gobernador ta lesa kiko ta e lokenan ku gobièrnu ta hasi. Esei ta un punto señora presidente. E di dos ta ku mi tin un opservashon pa loke ta trata nos, laga nos bisa nos Prinsjesdag, nos opening di parlementair jaar pasobra einan E minister di Finansas tambe ta entregá e e plannan finansiero i e e resultado finansiero, e presupuesto na Voorzitter di Staten pa asina e por keda tratá den Parlamento. Tambe mi ta kere ku esaki tambe mester haña mas atenshon di parti di públiko tambe. Dus mi voorstel van orde ta pa ku nos por enkaminá Pa otro aña, den momento cu bo tin opening di parlementair jaar, cu na prome lugar nos ta manda invitacion pa scolnan pa nan por bin presencia algo asina aki, por ta bo tin algo mas laat cu e convoynan por yega, mayornan, hendenan, pa bo tin caya yen di hende pa mira cu nos tin un gobernacion. E tempu ei na di mes nos no t'ei den e konstelashon aki, pero pa e kos aki bira un tradishon awor pa nos ku pueblo ta biba ku e gobernashon, ku e parti finansiero ku nan sa fe den tempan i ademas parlamentonan tambe p'e diskutí mesora despues riba e E e laga nos bisa e troonrede di aki na Kòrsou. Awor a yega turno pa nos pasa pa un break comercial y ora nos ta bek nos tin mas noticia. Keda cu nos. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita eZone Bonaire. I kòrda ku eZone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di eZone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando eZone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Fresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Danki di a keda ku nos i nos ta sigui ku demas informenan di den region. Na Aruba durante un konferensia di prensa Prome Minister Evelyn Wever-Croes a kompartí su perspektiva riba e situashon aktual. Prome Minister a ilustrá e importansia pa mantené e unidat di gobièrnu i sigurá e stabilidat polítiko di Aruba. Mi no a skucha kiko Raiz a bisa, pero mi no por kere ku nan a bisa esei, pasobra mi ta kere ku tur hende sa kon un situashon ta na momento ku bo tin un gobièrnu demishonario. Mi ke men bo por puntra, nos a yega di kita otro kartera di ministernan tambe ora ku e kos no ta funshoná. Pero lòs di esei, mi por garantisá ku ta bai tin eenheid van beleid. E periodo nos dilanti ta un periodo ku bai tuma hopi di mi persona ku ta guia e ministeratnan. Paso tin hopi tenshon naturalmente, paso algo asina bo ta keda friu friu di dje. Hopi tenshon, sin embargo mi lo zòrg pa na un forma profeshonal nos por sigui atendé ku e retonan di tur dia. E trabou ta grandi, e ambos minister di Raiz tin trabounan grandi nan dilanti pa hasi, proyektonan importante i e ta mihó pa nan mes ta enkargá ku esaki, foral pa lokual ku ta e diferente retonan ku ami tambe tin den mi ministerio, dus nos niun ta. Manera na hulandes ta ta popelen pa tuma ministerio di otro, awor aki nana nos tin ku perkurá pa e rumbo positivo ku Aruba ta ta bayendo den dje sigui bai asina. Mas i mas nos ta topa hende ku ta lamentá e e kaida di gobièrnu pasobra ta bisa Aruba ta bayendo asina bon. Anto nèt awor aki nan algu asina ta pasa, pues mas aun nos kompromiso pa perkurá pa e stabilidat keda, pa e kontinuidat keda pasobra esei ta sirbi pais Aruba. I den e kuadro ei e komunikashonnan ku Raiz i mep ta bai ta. I ami komo e voorzitter di Ministerraad mester perkurá pa esei kana bon i ku siudadanonan no tin nodo di sinti e efektonan di e tenshon aki. Dus no ta bai over pa kita niun kartera? No, mi no ta bai over na kita niun kartera. Na e momentonan aki no tin niun motibu pa hasi esei. Minister President, riba e tema tambe di Parlamento, awor aki bo tin un presidente ku ta di otro signatura. Minister President a menshoná un rato pasá ku tin sierto konan ku ta lopende zaken ku tin ku bai Parlamento, pero mirando e tempu kòrtiku ku ta bai tin, ta sinti ku lo haña koperashon di e Raiz ora pa yama e reunionnan aki na su debido tempu. Pasobra mi por a tuma nota ku señor Kamper a menshoná ku awor e ta bai repasá tur reunionnan ku ta ta tin for di sabe Dios kuando pa wak kiko tur e ta bai yama. E ta su pleno derecho, nan a pidi pa democracia y transparencia, nan tin cu cargu'e. E e leynan cu mi a menciona, e presupuesto binti binti sinku y e presupuesto supletorio binti binti kuatro, como algun otro leynan importante tambe cu ta na caminda, e no ta un cuestion cu si mester bay pidi raiz, cooperacion of mep. Como minister president dje pais aki, mi ta haci un apelacion riba parlamento pa nos sigui haci nos trabou manera e pueblo ta paga nos pa haci y den e cuadro eynan ta hopi importante pa continuidad den e leynan importante pa e pais. Nos tin por ehempel algun ley importantisimo pa loke ta trata aviacion. Aruba ta bay pasa door di un audit otro aña, e leynan aki mester ta in place. Kimen ta cuestion di pidi pidi cooperacion na un partido. E ta un cuestion cu gobierno ta haci un apelacion fuerte riba parlamento pa asina por yega na palabracion. Ademas, nos tabata tin palabracion caba cu e presidente anterior riba e planning pa fin di aña. Pa leinan por wòrdu tratá, leinan importante por wòrdu tratá promé ku reses di parlamento i mi ta konta ku e palabrashonnan hasí ku e eks presidente Edgar Vrolijk wòrdu kontinuá ku e presidente nobo. Durante un konferensia di prensa di Aruba Fair Trade Association a duna relato di un investigashon ku a hasi riba e preisnan i struktura di merkado den e sektor di alimentisio di Aruba. A konstatá ku un gran parti di entrada di famia ta bai na gastu di kuminda. E promé ta esun ku mi ta kere ta, ya nos tur tabata sa kaba ku preisnan ta haltu, pero den e rapòrt por lesa kon haltu nan tabata ta. E bèrdat ta hopi mas haltu ku preisnan na Hulanda i na Merka, pero e ta komparabel si ku e preisnan na Kòrsou. Antes prijsnan na Kòrsou tabata mas abou pero awor nos ta wak ku nos ta Aruba ku Kòrsou ta serka. Un sheet back. Tambe nos a wak e efekto riba e entrada di di nos mes. Ora bo wak ku e prijsnan ta asina halto, e pregunta ta kuanto plaka bo ta resta pa otro kosnan manera awa, koriente i bukinan di skol pa bo yunan. 50% di nos Arubianonan ta gasta 40% di nan budget na komestibelnan. Esei ta un persentahe hopi halto si bo kompará ku Merka i Hulanda. Na Merka ta kiko 14% ku hende ta gasta na nan komestibelnan, ku na Aruba ta 40. Na Hulanda ta 20. Ke men einan bo por wak si ku esei ta hopi. Tambe un importante ku mi ta kere nos tabata sa tambe ta ku e efekto di transport pa produktonan por yega na Aruba ta tuma un parti grandi den e prijs. Pero tòg nos a mira ku esei ta algo stabil i e ta limitá. Mi tin e struktura struktura di e merkado, nos ta wak ken tur tur ta tuma parti den e proseso pa un produkto di afó por yega te na supermerkado na Aruba. I loke nos ta ripará akinan ta ku e ta un un struktura kompliká. Tin hopi aktornan, hopi kompania ku ta involví. Mi ta splika kinan ku tin nuebe ku por tin un un influensia riba preis. Kuminsando ku esun ku ta bende e produkto, e eksportador. Despues bo tin un kompania ku tin ku trese e produkto na Aruba, esei ta bai bira un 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 liña maritimo ku konteiner i nan mester tin un boto pa por yega Aruba ku e produktonan. Resientemente a tuma lugá na Ecuador e konferensia di America, South America and the Caribbean Senators, ASAC, unda ku a skohe e representante di Aruba, Senator di GCI Aruba, Dave Martinez komo representante. Ora ku nos ta papia di un di JCI nos ta papia di hóbennan lider ku nos ta forma den henter Karibe, Nort Amerika i Zuid Amerika. I loke ta pasa ta ku atraves di tempunan komo komo miembro di organisashon na momento ku bo hasi un sierto logro durante di bo añanan nan ta denominá bo komo un senador. Den e kaso aki tin senadornan ku ta fellowsnan, fellow membersnan durante di hopi aña ku kaminda ku nos ta topa bèk huntu den e organisashon asina nos por kompartí amistat ku otro pero tambe nos ta sigui ku e kontakto pa por hasi impakto den den nos pais independientemente pero tambe den full Americas. E biahe aki tabata enserá ku durante e último añanan mi a haña oportunidat di por a funshoná den e direktiva ku regional ku ta trata di for di Noord Amerika bin abou den Midden Amerika, Zuid Amerika i tambe full Karibe. I e aña aki mi a postula mi mes komo presidente, mi a keda pidi pa ta presidente di e organisashon i esaki dignamente mi a bai pa representa Aruba pa e posishon aki i ku hopi plaser i ku hopi honor mi a keda elegi komo presidente electo binti 25. Cu esaki, esaki ta nifica cu ta un oportunidad unico pa Aruba pa pone nos mes den e panorama internacional y akinan tambe di crea impacto. Osea, no ta solamente e amistad cu nos ta haci, pero tambe kico ta e impacto cu nos ta haci den dor di cada persona cu ta parti di e organisacion aki, cu nos por yuda nos comunidad, nos por yuda. E hóbennan ku ta lanta pa nan ta mihó lidernan den nos den nos komunidat i pero i tambe pa make sure ku mi trabou en todo kaso lo bai ta pa por dirigí tur e senadonan ku tin ku ta konsistí rònt di full Zuid Amerika, Noord Amerika i den Karibe pa nan ta senadonan fuerte i kaminda ku nos por zòrg pa Nos por inverstera anto, nos por invertí mas den nos hóbennan pa nan por por bira hóbennan lider den nos den nos komunidat. So ku esei dignamente mi mi por bisa mi ta asina honrá di por a representa Aruba y a keda elegi como presidente, cual eigenlijk e organisacion mes ta un organisacion cu ta existi pa awor aki mas cu ta existi awor aki pa bintidos aña y den e bintidos añanan aki ta di dos biaha cu Aruba eigenlijk ta haya un oportunidad di por carga e funcion aki y cu sumo placer y cu hopi dignamente lo mi lo mi zorg pa representa Aruba tambe den e posicion aki. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni cu Fundacion Antidroga Aruba. Durante e mehinta aki representante di fada a trece dilanti e preocupacion cu nan tin pa cu vaping na Aruba. Awe nos a reuní ku fada huntu ku koleganan Minister Rocco Chong, Minister Endy Croes i Minister Dangui Oduber. Nan a trese na nos atenshon e preokupashonnan ku tin pa ku vaping na Aruba. Vaping ta un sistema ku por bisa manera humamentu pero na forma mas moderno, sin ku ta saka huma, etcetera. Pero vaping a para bira un problema aki na Aruba tambe, no solamente pasobra nan ta wak den muchanan hoben tambe, Mucha mes, mi men shete aña ta edat di mas yòn ku nan a detektá esaki, pero mas bien pasobra no ta tur hende konosé efektonan di vaping. Hopi hende ta kere ku vaping ta algu ku ta ménos dañino ku ku huma sigaria i awor nan awor ta resultá ke no ta. Nan a papia tambe ku diferente profeshonalnan i longartsen, ke men spesialistanan di pulmon, ta bisa ku e efektonan ku nan ta mira di vaping ta hopi mas severo ku simplemente humamentu. I esei ta algu ku hopi hende na Aruba no sa. Tin hende ta hasié mas pa trend, otronan pasobra e kosnan aki ta bin ku diferente aroma hoy en dia, e ta si e ta hole dushi òf e ta smak dushi. Anto e ta importante pa tur hende sa e efektonan i vooral ku algu asina pa mucha. E no ta algu ku ta adekuá pa muchanan ku pulmonnan ku no ta no ta asina fuerte i desaroyá ainda. Pues FADA a presentá e resultadonan di nan di nan diferente estudionan i kon nan ke bai kuminsá tres esaki bou di atenshon di henter komunidat. Gobièrnu di Aruba ta sostené e pensamentu e inisiativa aki di FADA. Nos ta spera ku pronto e por wòrdu konkretisá tambe. So na fin di dia. Kalke adulto ta disidí kiko e ta hasi pa su mes. Ei un adulto mes ta disidí. Pero ta importante sikiera pa bo sa kiko e efektonan ta i bo mes ta disidí. Pero den nos muchanan ban protehé nan. Nan ta wak nos komo adulto pa nos protehé, pa nos stima nan, pa nos yuda nan. En ban yuda nan den esaki tambe pasobra nos no kier pa na grandi nan haya problema ku pulmon. Minister di Asuntunan Economico Geoffrey Wever a duna un discurso durante inicio di e OSTAD 200 Incubator. Durante e presentacion, Minister Wever a pone enfasis riba e trabou, vision y oportunidadnan cu e Ministerio di Asuntunan Economico ta dedica na dje den colaboracion cu sector priva, pa asina logra mas innovacion o progreso pa Aruba. I would like to add that in government, usually it takes a lot of time to get achievements uh, implemented. And ideas start at a certain point and the results are celebrated at a different moment. When I just came into office, I was approached immediately by Impact Hub, by the University of Aruba, by the Aruba Chamber of Commerce with the idea and request to form a partnership pursuant to which an incubator program could be developed, pursuant to which we could work more together for in the interest of the business community. This resulted in an MOU two years ago, and today we stand at the concrete result of that MOU. So I'm very happy to be part of this, um, of this partnership. I'm very proud of the collaboration between the government and the private sector. Um, and I do want to point out that throughout my, my tenure as minister, we have identified several hurdles for the business community and tried to overcome these step by step. And I do want to mention two examples. Um, when I came into office, um, one of the biggest concerns of, for instance, the, the agriculture industry was access to financing, access to proper financing. And based upon these concerns by the business community, we funded an agri fund, um, allowing um, entrepreneurs in the agriculture business to apply for uh, loans against 2% interest. This is something that was developed, I think, three years ago. And just a couple of months ago, we were able to launch this agri fund. And now I can say that almost Two-thirds of the funds that were made available to the private sector have been allocated for scale-ups, for new companies in agriculture. So sometimes it takes time to develop an idea and to realize concrete results. I was just having a convers smart con conversation with Paul Elens, and he will obviously elaborate more on his, uh, on his interesting project, but this is also something that started maybe two and a half years ago when I just came into office and, and SETA informed me of this, this great initiative and idea. And today we see that this idea, this Aruba Cybersecurity, Cybersecurity Center of Excellence has flourished. Durante e konferensia di prensa di gobièrnu di Aruba djaluna último, a elaborá riba vários proyekto ku DOW ta ehekutando na e momentunan aki, poniendo lus riba e kontinuashon di esakinan awor ku gobièrnu ta demishonario. Pero permití mi tòg, ya ku nos ta tokando e tema di DOW, tòg mi kier a para keto na lokual ku e departamento di diseño i planifikashon di DOW ta atendiendo na e momento aki ku ta un lista di no mas ku 47 proyekto. Tin biaha nos ta subestimá e e trabounan ku ta wòrdu hasí, pero bèrdat ora ku bo para keto i mira ku un departamento relativamente chikito pasobra ku DOW tambe tin skarsedat di personal, pero nan ta atendiendo ku 47 proyekto. Mi tabata kier a pasa den algun di nan un rato pa duna un poko mas splikashon. Por ehèmpel, nos ta mira ku loke ta trata e kaminda dilanti e High Rise Hotel ta un di e proyektonan ku ta halando hopi atenshon. E ta ami konsiderá esaki un krísis riba su mes. Nos no djis un kaminda den mal estado, pero un krísis riba su mes. Pero awor aki nana e ta birando e hoya di e karetera ku e mester ta den sentro di e área turístiko. Esaki ta bayendo segun planning, e promé fase. Ainda tin fase dos pa bin i fase tres otro aña tambe. Nos tin tambe proyektonan di Eagle Beach ku ta embeyecemento di Eagle Beach. Esaki ta pa loke ta fase dos. Esaki tambe ta un proyekto ku ta andando awor akinan. Nos tin tambe proyekto di renobashon di edifisio di Parlamento di Aruba. Esaki ta un proyekto ku a traha hopi riba dje. Mi mester bisa presidente di Parlamento anterior, señor Vrolijk, a traha hopi duru riba e tema di e edifisio di Parlamento i kon pa mehorá su aspekto. No solamente mehorá, sino ampli'é tambe i hasié aksesibel pa hendenan ku por ehèmpel no por kana asina fásil. Pues esei tambe ta importante. Rotonde di Plaza di Cultura ta un otro proyecto cu ta wordo atendi. Boardwalk na Malmok, fase tres, esei ta un embeyecimento tambe den e area turistico na Malmok. Tin un edificio tambe di Dimas y Dow, esei tambe ta den e proceso awor akinan. Tin tambe e proyecto di embeyecimento na Rogers Beach. Mi ta wak tambe ku tin embeyecimento den Wilhelminastraat n'e momentonan aki tambe. Tambe nos ta weta ku tin algun trabounan ta wòrdu hasí na skolnan. Mon Plaisir ta haya un fase dos di e skol avansá, ke men skol sekundario, i e skol di Juliana School tambe ku lo bini na Paradera, ta un skol nobo ku ta wòrdu konstruí ku tin ku ta riba e lista aki. Nos ta mira tambe post di brandweer na Triple A ku ta riba e proyektonan. Riba e lista di proyekto tin tambe e Memorial di Cerro Colorado, esei ta un proyekto ku lamentablemente a sufri hopi atraso, ta un proyekto ku mi mes ta ku ta den mi ministerio, el a sufri atraso dor ku e destaho a tuma mas tempu ku e mester a tuma, pero ku awor akinanan si e ta den e fase pa wòrdu Presentá, si mi no ta ekiboká, anto pa despues e destaho por tuma lugá. I ku esaki nos a yega final di otro edishon estelar di bo E-News pa bo Energia TV. Promé ku mi despedí mi kier a invitá bosan pa sigui nos awe nochi nuebor pa e programa Kadena Invisibel kondusí pa señor Arthur Sealy. I na mes momentu tambe mi kier a rekordá bosan ku si bo a pèrdè kalke un di nos programashon, Bo por sigui esaki bek atraves di nos diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai skohe nos, anto nos ta desea bo un felis anochi.